Cov no yog Hmoob Phu Kham cov teb, uas yog ib thaj teb ntau kawg nkaus nyob rau thaj tsam ntawm no. Cov tsev nyob zom zaws li qhov nej pom no ntag. Hmoob toj siab tej kev ua noj ua haus, tej liaj tej teb, nws zoo li qhov nej pom no. Muaj me nyuam yaus nyob khiav zom zaws, muaj tej teb cav dub vwb vog. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm cog nplej, nws thiaj li tseem tsis tau fab nroj thiaj li zoo li no. Cov no yog cov tsev uas lawv tej tsev teb. Lawv cov teb muaj ntau ntau tswv nyob ua ke xws li cov tsev nyob dawb vwb vog li ntawm qhov nej pom no ntag. Yog nej tus twg tsis tau pom dua Hmoob cov teb nyob rau toj roob hauv pes, yog zoo li qhov ntawm no ntag. Tus txiv ntxawm nej pom ntawm no, nws yog ib tug txwj laus nyob rau hauv lawv lub zos no. Nws lub npe hu ua Txiaj Tsav, yog xeem Hmoob Thoj. Tus txiv ntxawm, koj hnub nyoog muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv hnub nyoog muaj 54 xyoo. Muaj 54 xyoo. Txiv ntxawm, nej nyob rau lub zej lub zos no, nej khwv noj khwv haus yog ua li cas rau li cas kam noj kev haus? Nej yeej ua liaj ua teb li no los noj los haus xwb los yog kev khwv nyiaj khwv txiaj tej ne, nej khwv li cas rau li cas? Peb uas nyob rau teb chaws uas Phu Kha Khej Caum Thoo no ces peb khwv noj khwv haus no ces peb ua nplej li niaj hnub no, cog nplej tas ces peb ho mus ua pob kws, ua qos ntoo, ua txhiam laj txhiam xws. Ces yog li no ua kab tsib tsawb, txiv puv luj, ces peb mam li coj mus muag ua nyiaj txiag coj los siv tas li. Peb tu qaib tu npua thiab tu os los, ces peb muab muag rau lag luam, lawv tuaj txais yuav. Sawv daws nyob rau ntawm no los peb kuj khwv noj khwv haus toj roob hauv pes ces peb khwv mus li no xwb. Muab tej txhiam laj txhiam xws no coj los muag, nyiaj txiag coj los siv, ces kuj dhau ib lub xyoo, ces txog xyoo kawg rov tuaj, xyoo tshiab tuaj los rov qab mus ua qoob ua loo, khwv noj khwv haus li no xwb. Peb los nyob teb chaws no yog khwv mus li no xwb, tsis tau muaj nom muaj tswv yuav tuaj npaj lub teb lub chaw los yog npaj nyuag tshuab nyuag maim tej, yuav muab rau sawv daws ua hauj lwm los nkag rau hauv ces kev noj kev haus tsis tau muaj li, ces peb tseem khwv raws li peb nyob pem roob peb khwv noj khwv haus, tu tsiaj tu txhu coj los muag khwv noj khwv haus xwb. Tseem khwv tas zog ntag, peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Khej Caum Thoo zos Phu Kha ntawm no na, yog li no xwb. Yog nej cov Hmoob nyob txhua txhia thaj chaw nej tau pom lawm, tus no nws yog ib tug txwj laus nyob rau hauv lub zej zog no, tuav kev ruaj ntseg txhim kho lub zej lub zos, lub zos Phu Kha ntawm no. Nej twb mloog nws cov lus tham qhia rau nej lawm hais tias lawv kev khwv noj khwv haus yog zoo li cas rau li cas tiag, zoo ib yam nkaus li qhov nws qhia nej no ntag. Hmoob toj siab ces lawv ib txwm khwv noj khwv haus li qhov nej pom ntawm no. Nws yog zoo li qhov nej sam sim saib thiab ntsia ntawm no ntag nawb. Lawv tej liaj tej teb ces nws zoo li qhov no. Nws muaj me xyoob ntoo pawg lug nyob hauv, me ntoj me tsuag fab hnyob hnyo. Nws daim teb dav dav npaum ib yam nkaus li qhov nej pom no kiag ntag. Daim teb no tuaj yeem dav txog li ntawm 2 hej taj thiab 1 hej taj tawm tej li. Nws tuaj yeem dav npaum li qhov nej pom no ntag. Muaj cov neeg nyob coob coob xws li qhov nej pom ntawm no, poj niam txiv neej, hluas nkauj hluas nraug, qav laus qav hluas. Cov no muaj ib txhia hnub nyoog txij li 50 xyoo mus rau kaum tawm xyoo, 10 xyoo tej ntawd. Qhov nej pom no ntag lauj, cov Hmoob uas lawv khwv noj khwv haus nyob rau pem toj siab li qhov nej sam sim saib pom ntawm no ntag. Muaj ib co tub ib co ntxhais, lawv khwv noj khwv haus nyob rau pem toj siab xwb, tab sis lawv kuj muaj ib co ntxhais zoo nkauj kawg, yog nej tuaj pom lawm, tej zaum nej yuav sov siab lug tuaj nrog lawv nyob lub zos toj toj siab li qhov no, vim lawv muaj ib co tub ib co ntxhais zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus rau sij hawm tam sim no thiab nawb. Tus txiv ntxawm, nej tuaj cog nplej los? Yog kawg mas, peb tuaj cog nplej os. Koj npe hu li cas no? Kuv npe hu Vaj Xob no na. Yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog xeem Hmoob Thoj na. Nyob zos qhov twg? Nyob zos Phau Kham os. Tus no yog Vaj Xob xeem Thoj nyob zos Phau Kham. Yog nej tau pom, tus no yog ib tug uas tub ua liaj ua teb sam sim rau ntawm no, lawv tab tom tuaj pauv zog cog nplej li qhov nej pom ntawm no ntag nawb. Tus txiv ntxawm, daim teb hnub no nej cog yog koj daim los? Yog los mas. Koj npe hu li cas no? Kuv npe hu ua nim no Mis Nus no. Yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Nyob zos dab tsi? Kuv nyob zos Cuam Thoom. Li ntawd los. Tus tswv teb hnub no lawv cog nplej pauv zog coob coob li qhov nej pom dhau los no yog tus no. Tus no yog hnub no nws coj zog tuaj cog nws daim teb. Nej khwv noj khwv haus yog li cas rau li cas nyob rau toj siab no? Nej ua liaj ua teb li no thiab nej ua yam twg coj los mus muag yuav nyiaj yuav txiaj coj los chiv ua noj ua haus, yog nej khwv li cas rau li cas? Peb ces txiv yug rau nyob toj siab no ces luaj teb no tas ces hlawv teb ces pauv zog ntws cog nplej yam lom zem xauv npo xwb, thiab tu qaib tu npua muag ua nyiaj xwb. Li ntawd yog, ces tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu npua, tu nyuj tu twm, cog txhia laj txhia xwm tej thiab yog? Tej txhia laj txhia xwm no ces nyob deb deb kev tsheb li os me nyuam. Laus li peb tej laus no ces lam tu nyuj tu twm es lam muag ib tug no ces tau li kaum tawm phav los lam siv li xwb. Li ntawd yog, ces nej cov Hmoob nyob rau lub zos no kuj yog ua teb thiab tsis tag li ntawd kuj tu tsiaj tu txhu, tu nyuj tu twm tej coj los ua a xij yom? Li ntawd yog, ua tsaug nawb. Tus tij laug, nej tuaj pauv zog cog nplej los? Peb tuaj pauv zog cog nplej mas. Koj zos nyob qhov twg os? Kuv zos nyob nram Phu Kham mas. Xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Vaj. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Npliaj Vwm na. Tus nej sam sim pom ntawm no, nws yog Npliaj Vwm xeem Hmoob Vaj nyob rau zos Phu Kham. Lawv tuaj pauv zog cog nplej rau ntawm thaj teb no. Ua li daim teb no puas yog koj daim thiab os tij laug? Daim teb no yog kuv tus txiv ntxawm Ham Choj daim os. Li ntawd yog, ua tsaug nawb. Tij laug, koj npe hu li cas, xeem Hmoob dab tsi, nyob lub zos hu li cas? Kuv los kuv yog xeem Hmoob Vaj, kuv lub npe hu ua Txawj Toog no, nyob rau zos Phu Kham na. Nej tuaj pauv zog cog nplej puas yog? Yog los mas, peb tuaj pauv zog cog nplej. Ua tsaug nawb. Tus niam ntxawm, nej tuaj pauv zog cog nplej los? Koj yog niam dab tsi, xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog tus niam Xeem na, yog xeem Hmoob Thoj. Nyob zos dab tsi? Nyob zos Phu Kham. Ua tsaug nawb. Ua li ntawd. Tus txiv ntxawm, hnub no koj coj pab zog no tuaj cog koj cov teb puas yog? Yog kawg los mas. Koj daim teb no cog yuav xoo cog tas pes tsawg li noob thiab nws dav pes tsawg? Noob mas ntshe peb thaum ub mas cov laus mas yog kawm mas ntshe yog ntawm 60 uas 70 tej no na. Ho yog tam sim peb ces Peb xab maim tam sim no ces yog ua ob hnab ntau na. Li ntawd yog qhov teb dav ces pas mas li 1 hec taj tawm yog? 1 hec taj los yog 2 hec taj no na. Txiv ntxawm koj hnub nyoog muaj li cas lawm? Kuv hnub nyoog 46, 47 ntag. Ua tsaug na. Tus no ntag tus tswv teb es daim teb hnub no lawv cog coob coob li qhov nej pom no. Cov sam sim nej pom ntawm no ntag cov Hmoob lawv tuaj pauv zog cog nplej rau hnub no. Tus tswv teb no yog ib tug tswv teb ua teb ntau kawg nkaus rau hauv lub zos no, thiaj li muaj cov neeg coob tshaj txhua txhia daim teb lawv tuaj pauv zog cog nplej coob coob xws li qhov nej pom no. Pab no yog pab Hmoob Phu Qha tuaj ua teb rau ntawm no, lawv tab tom sam sim yuav mus cog nplej na. Cov hmuv nyob zom zaws li qhov nej pom no, ib txhia txiv neej, ib txhia poj niam, ib txhia txiv neej kuj sia hnab sev zom zaws li cov poj niam thiab cov poj niam kuj sia hnab sev zom zaws. Lawv tab tom npaj siab yuav mus cog nplej tam sim no kiag. Ib co hluas nkauj thiab ib co hluas nraug sib xyaw daws rau cov laus li qhov nej pom no ntag lauj. Nej yuav pom pab no mus cog nplej saib yog yuav zoo li cas ntag nawb. Cov no yog cov ntxhais hluas nkauj lawm. Hmoob cog nplej ces zoo li qhov nej pom ntawm no ntag lauj, ib txhia rau ib txhia nkaug. Zoo li qhov nej pom ntawm no ntag nawb, poj niam txiv neej sib xyaw daws li qhov no kiag ntag, muaj qav hlob qav yau, muaj qav laus qav hluas sib xyaw daws li qhov ntawm no kiag li sam sim nej pom no ntag nawb.